Leo, Ndzuwani, Ndzuwani ndziya yo. Pardon. Arrivez, arrivez, arrivez. Confirmé harumwa entrée. Walio hunu Ngazidja, wabakio Ngazidja. Ngodjo pe kashine, ngodjo kaze kashine ini, ukesa ukansi. Ngodjo bwa, bore kashine ukaze. Ushiya? Izo kashine, ngamdjo towa izo mkaze zinu. Alikiwa. Ngamdjo kwa izo mkaze ze kashine. Ngodjo kwa kaze. Ngodjo kwa yo kaze, kashine. Ngodjo kwa yo kaze, kashine, yo kashine. Ni mami wa kunzi. Ya, yo kashine, ngodjo kwa yo kaze. Ngodjo kwa yo kaze. Ngodjo te kashine yo kaze. Ah, unete cache-nez yo kaze yo. Unete cache-nez yo kaze, yo kaze. Inu cache-nez, elewa amna. Inu cache-nez, halafu ngodjo pvua yo, kaze yo. Papa, papa. Inu cache-nez. Halafu ngodjo towa inu, kaze bwe pvanu renge kaze. Zinda arama. Ngodjo pvua cache-nez yo, bwe pvanu renge cache-nez kaze. Mama, mama. Yo cache-nez, ngodjo nda pvua kaze. Nilala msamani. Ngodjo pvua cache-nez yo kaze. Ngodjo pvua yo kaze. Ngodjo pvua cache-nez yo kaze. Ngodjo pvua cache-nez yo kaze. Ah. Nzo, nzo, nzo. Ngodjo pvua cache-nez yo kaze. Ngodjo pvua yo kaze. Ah, ngodjo pvua cache-nez yo kaze. Ye cache-nez inu, ngodjo pvua ukaze inu. Ngodjo cache-nez, ngodjo kaze. Ngodjo pvua yo kaze. Ah, zingara, zingara. Ngodjo pvua cache-nez yo kaze. Ngodjo pvua cache-nez yo kaze. Ngodjo pvua cache-nez yo kaze. Ayi, ayi. Namshange masque. Vous êtes porte-parole de l'UNHCR. Zainabu hula mdjinawe. En français, s'il te plaît. Votre émotion. Votre émotion ? Ça s'est très bien passé. Avant qu'on soit en quarantaine, c'était un peu compliqué, le fait de ne pas avoir d'issue, c'était compliqué, mais après, ça s'est très bien passé ensemble. Les 14 jours sont bien passés. On avait à manger à gogo, matin, midi et soir, pour ceux qui ne faisaient pas le ramadan. Pour ceux qui faisaient le ramadan, il y avait le iftar plus le msahou, comme on dit chez nous. Donc, voilà. Alhamdoulilah, merci, merci, merci. C'est tout ce qu'on peut dire, hein. Merci à Azali, merci au gouvernement. C'est vraiment, en fait, c'est inexplicable dans un sens où les autres nations n'ont pas eu la chance d'être prises en charge comme nous, on a été pris en charge. De un, on n'a pas payé de billet. De deux, les hôtels, enfin, tout a été pris en charge. Donc, on peut dire que mille merci. Mille merci à tout le monde. Merci. On est bien arrivés, merci. Mwali, Mwali. Mwali, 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 wapashiwa, wapashiwa, kashi. Kashi. Madame, mureda hati undri harumwa wandru wakaudja leo, harumwa e vol inu, ridjandza ridjuwe namna zinu zapvira, na namna udjisantewo. Burkina Faso, ike kamba sukari, kamba mingu, kamba diabète, sukari, heya, wende ishuku, pvapvo. Ye, maswili haho, ngono dje namna ndrongoo, ole teli mwakaya, hata mdje mndru, hata mdje mbala udjahu. Eza Mngu andza. Mnadje? Eza Mngu andza, sidu. D'accord. D'accord. Ndo shinda mdjuwe she simu shaho no mdji. Nakwenda lopitali. Tsifanya lopitali, pvapvo zikole zisha ziziwa. Pvapvo wasibakisha kamuka. Wasa pvanu ya ziziwa. Président watru, katia quarantaine, rakara radja munu, simidia, président mwema. Lahabi, mashiwa Mwali. Msafara wako ubele ha mwandze ndrini. Hata pvapvo, ndrongoo za lapitali zipviri feti. Ehe, dje ze habari, tambo ziparisa ndri harumwa msafara hunu. Ngono djere ze ndrongoo ikao mfanyiwa, ha namna ikao azma irengwa, avion irengwa, idje mdje mbalilwa randzi Tanzania wasuli hunu emakatani. Risala djo tekeleza hindri? Tekeleza hadani ya Mwenyezi Mungu. Serikali ya Komori yashinda para fikira inu, yaona pvanu, wana djana mtano, walo mahala fulani watambihao. Lazimu wadjule ngazi. Alhamdulillah, djarengwa, lele siku ya ngapvi. Leka siku ya ngapvi. Almuhimu, djarengwa, baanda tumi handisa, djarengwa hoteli, alhamdulillah, mashallah, ka. Ndjakana tabu. Kana pvatsika tabu za ola parce que Shawiya shika djedje. Sha mdzima shikwasa, parce que hoteli raka. Ikala zunguri, combien? 35 personnes, irika double. Donc, shahula, nkobolwa sho. Aitsu. Dharau ye shibabu. Kwa shambu moja, shikwanyiswa par deux, rikoba. Alhamdulillah, ile kwa, ede futari. Insa ho, alhamdulillah. À l'aéroport, msona djedje heli mwarengwa? Mashallah, mashallah. Wa haji, alhamdulillah. Amba feresho yaho ngu ya beshondo. Mkuu wa idara hazi ya rais, Yusuf Mohamed Eluni, waziri. Urinike ele dzina kabla ya urongoa. Le dzina laho pvo ndo. Ho mdjini. Lelo pvanu ngo djihundru harumwa ngo mwandru kao warenge funvu harumwa omsafara unu. E muhimu omsafara kanda Tanzania. Tsiende Tanzania ha sababu dzihiro. Tsifanyisha mwale, tsiende Tanzania le 10 mars. Ile iho, tsihalize frontière zibalwa, kibakisha harumwa ye situation. Kedja kanyanga. Situation ka ndziro haku. Registrés ndziro. Hao ndo kutsiko wona etama yo, ya dini, kutsiko roha hundru seza. Wange, siraka wa wade, katika uzidi wade, apvata watsukanizo, kauridi hawa wade, hao ndziro wakaya. Sha, kadjaishi ndziro ka, maindru hao, la, hao namna yo ishi ya. Sha de la tama yo, kabanga djuru hao ndo dini seza tu. E risala rasmi djo tekeleza zaidi ni holiho, lezi azma zarengwa nde sirikali no ili mwaswili. Nashukuriao. Nashukuriao sirikali, zinu kuwafanya. Wafanya ndrongo muhimu, ngomi nashukuriao sirikali. Nashukuriao tsena, baada, awo nashukuriao sirikali, baada Mwenyezi Mungu. Kwadjafanya pvatsina Mungu. Awo nashukuriao Mwenyezi Mungu bila shaka, nashukuriao sirikali. Heze juhudi wazifanya tari waswili pvanu. Nashukuriao tsena ambassadeur. Ambassadeur wahatru wa Tanzania, kaka kadjafanya. Badawi. Ah, Badawi. Kaka hafanya ndrongo, kadjafanya, kadja siasa ndrongo ha upuzi. Hafanya jitihadi zindji. Kinyume nizo ndo kado fikiri kanga zo djiri shari fanya, hasute quarantaine. Ripvitsi quarantaine, harumwa condition ndjema. Rishi mahala ni rakao djisentir à l'aise. Watarajia dje zatru. Marahaba mindji. Nafanya 2 minutes wa chef, là. Mwambie. Sisi. Ntsilele shungu shahangu shakaya, ntsilele tayabu yakaya, shakala shukuru yao. Ezi ndjema raziona. Handani kerimra, ambula kaya kerimra dena ya jesero, rahana handani ra jesenani. Kweli, kweli ritabi. Wishiya, mapvidjo yaka mdjiya hula. Izo kweli, shabala, djafunga mdjini hatru, mupara djafara, mwana djafara. Ono, riko tabi ha kweli, shaya, riko udjuwa kaya, ze ndrongo yo zo tsi nyangu. Wandru madjana, wandzo wajerewa, iwo tsi wana leteli, sha wana leteli, sha yo leteli, kaya, leteli ra kaya, masubuti na lo kaya, ngeye, tsendo hamba ye prix, ili, yani, kiasi kanga mdjuwao, shenge tsendo hamba ye prix, apvo wanadamu watsudjona ka kweli Komori ni ntsi tajiri. Harumwa wanadamu djana na mengo mingapvi, mdjuwao wakaudja pvanu siku wa lelo, apvo pvatsina wasaya. Waka leteli ya 5 étoiles, wotsina leteli, sha yo leteli. Yo leteli ya za kweli ngarishukuru yao, ye madhwamana ya Komori, zinu warirenda, rirudi ritsahe samaha, izo mwado zishiya zefanyishiha, izo mwado tsumenza. Ila nde crise wiyo. Ngaritsaho swamaha, na tsena ngaritsaho swamaha, ze ndrongo zakafanyishiha iho, mana wina tsumenza. Tsumenza za kweli. Shaya nde ze ndrongo nde ze tabu izo nde zakafanyishiha, nde mana zakafanya izo. Na honesa kwaya madhwamana wahatru walo hula tsena, warirende nayi, wariredjeza dingoni, harumwa ze ndrongo problème inu ra quarantaine, warirende nayi na kera duri zambe, na pvanu kena ukiri, rambe ze kweli, na karbi kweli zafanyishiha, harbi lo bandaza. Nchari ka urembo, rivyo fasali amanda inu, rende quarantaine. Mwananyasi makini, anambia ndrongo za harami ukaya, na mke makini, mtuliliye, na mada za kuuliza hanu, hula, Emva mkoba mndru yatriya, medala wana usiku. Bala makaya. Kada mahala holoke. Buka papia utsehiriwa. Kada mahala. Na pvanu, wandru walo nafasi pvanu. Wandru walo nafasi pvanu. Tairi pvanu. Non, c'est le. Si, si, c'est. Kari, kari, ya, wewe. Contre-jour, là, voilà, kana image. Allez, monsieur le ministre, ça. Eh oui. Halafu kama Tabu na shida. Rikahandza ridjuwe namna zinu ngo zawira, namna warengeze amfla zanu. Sirikali tu. Marahaba mengi. Urandanizo shukuru Mwenyezi Mungu, wari waswili. Wendji wahao, au hujimlifu wahao. Wari waswili wanono, au kari wono wandru wawili, wandru wararu. Mwenyezi Mungu akati wali hatu, inshallah, ambulance, wali wana ambulance. Sha mimi wakati mwali hapo, wano, bila shaka, ngaridjuwa ukaya, waka harumwa utabifu, wakaya, wakaivo, wakandza waredjeyi harumwa entsi hale, waka tunanayi, sisi pvatru, holiho ndo uwade, rika na wajibu, wakaya rirenge hena hadhwari, ya lazimu irengwe. Weka wadja, watsidje maudu djeri wadeya. Djeri wadeya riwalaumu, na zi, pvo nge rizirenge, he, namna rashi. Leo, walo Maurice, wadjo pvanu djioni. Kipindi shenda usatume. Kamwe ngwapvendza mbo mfumo djao, ngazangani walo Dubai. Ili pvao waredjeyi harumwa entsi yahao. Donc, si, na ubao za nyitungu, hando hoshelezi. Yakaya Maroc, ngona 12000. 12000 walo pvondze. Hata pvaha, kwatsudjuwa date, labda septembre ndo wadjo. Tanzanie ho waka, na mishona wona avion shenda za nyumeni. Djana, ndapvo baadhwi yaliso redjeyi, rangu za ndrongoo zinu zadjiri. Farantsa, ridjuwa ukaya ngapvo wendji walo yo Brésil, na Maroc, na Algérie, hata pvaha, kwadjaredjezi. Onge, neza meza ile memu zahatru fanya izo na shida, ritekeleze wajibu yahatru, wahatru, ngaromba wa Mungu, ya rehema, Mungu, fanya na za sana, za sana. Bwana waziri, riwasili pvo msihu dju, bwana mfumo ya akiba. Ni msaada, ra munda, ni mali ya. La, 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 la. Rais wahe daula hazamba, ukaya habuwa compte, ikao itrilwa 1 milliard 500 millions. Ye compte iyo irumishihe haina ndrongoo za husiana no uwade unu. Ake mapesa yakawapveha pvanu, yakawapveha wasa pvanu, ya mapesa yarengwa harumwa compte iyo, karidjaona msaada tsikolo. Wala karidjatsaha, rais wahe daula karidjatsaha, msaada tsikolo, haono kaya, lazima wandru warumie ye mapesa yahao, hena namna zidjo hudja, no wandru wawalio wale, unu deli kao, rani to ulazimu, ngarihulao na zasanga, wahudja za lazima, za utunga uwade unu, donc, uzala wa pvondze na wakati udjo hudja na Wanu rambiyo wandru. Ikatsaho wandru wontsi piya, ena mndru leo ulo na billet retour. Warambao ndrongoo, ulo na billet retour. Ende yadjelehe, ambassade, ulo na billet retour. Wakati djo 220, wao wakadja. Wao wakadja, ema na wasenda wadjelehe, ema na wasenda wadjelehe. Abu nge ngarikundao. Eka rihundru ukaya wao wandru ikao nge lazimu urenge zo dhwamana zahatru. Ngatuzirenge. Eka rihundru urenge zo dhwamana ngatuzirenge. Nini? Aujourd'hui, ça. Donc, on va ouvrir ça, Tanzanie. Jamais mieux qu'à 117 000 dollars. Marahaba mendji. Marahaba mendji.